mit. Ich hab gerade den Muskel geklaut. Nein, das ist egal. Das ist verboten. Die hast du ohne meine Erlaubnis. Du merkst es nicht. Marvelous. Thank you very much. Cape of Good Hope. Flying Dutchman, that's a rule. Nice to meet you.
In Berlin? Nee. In Berlin gibt es ungefähr 1500 Schulen. Und ich habe da in Berlin nur studiert. Welche Verbindung haben Sie zu der? Ich hatte dort letztes Jahr einen Austausch gemacht. Ah ja, da waren Sie. In welchem Stadtteil? Reinickendorf. Ja, und war gut? Ja, wie lange? Aber erklär mal, warum dein Deutsch so gut ist, Philipp? Meine Eltern kommen aus Deutschland. Und woher da? Mein Vater kommt aus Hannover. Ja. In Hannover, das muss ich vielleicht mal sagen, wird das beste Deutsch gesprochen. Das reinste, dialektfreiste Deutsch. Hannover und Hamburg? Oder? Hamburg nicht. Das ist Spitzenstein und so. Das ist. Okay, und Dominique, sag mal, warum dein Deutsch so gut ist? Ich herrsche bis zum 8. Lebensjahr in Deutschland gewohnt. Und wo? In der Nähe von Hamburg, in so einem kleinen Dorf. Es war eine Stunde entfernt. So they can be read to sometime. And sometimes you find that they wallow in the mud. After that, they use to go to. Cheetahs are adaptable to hunt during the day. Cheetahs and wild dogs, they're adaptable to hunt during the day. I think they're trying to get warmer. The hyenas? Yeah. And they eat all those. They eat all this crap. It's a blast buck. See, we released like 180 blast buck here. They all run to this animal. It was a blast buck. Alright, these are the two brothers that we've got. Yeah, they're always together. Sometimes they join up with the females, but they prefer to be by themselves. Yeah, the rest of pride, you know, these guys that join every now and again with their other, they go and join. Is there a male one with the... This one's also gonna stand up, right? Gonna follow this one. Molly. Yeah, I think. Is this easy? Oh, he's having a big week, right? He's gonna marking his territory. Okay. This one's got a bit of privacy. Yeah. It's very social.
But it's so sad.